Sanibonani molweni ndiyanamkela ku-SSA-TV ngesiXhosa. uNomalanga uthe asobona ke uba uKwenzo akapropose and uye wadicide intoba makahambe ke apho agoduke. Wadibana ke noGcina ke ngelithi uzoya kwiphathi kaKwenzo apho azofika afeyikhe khona i-miscarriage ngoba kaloku yena akasayiboni yaphi le nto kaKwenzo naye and le nto esisisu imdikile. UGcina uthe ke akayingeni ke noba wenzeni makenze ngohlobo abona ngalo ke. So Sibongile ke guys naye uthumele igift ke kuKwenzo. uKwenzo bengacinganga ke uthe xa ifunda ke lo gift card akancuma ke mntakabawo ngoba ebona uba kudakudingo wakhe mosilona. Wabe semfowunela ke ebulela ke igift esothusa nayo into yoba uSibongile uyikhumbule ibirthday yakhe. Emva kwayo yonke ke into bekumnandi kuhlekwa ke. uKwenzo ebuza ukuba uhlekani, uSibongile wesitsho into yoba hayibo ndizawuthini ungayikhumbuli ibirthday yomngani wam. So ke sebebizana ke ngee-friends, kumnandi ke kuyiloo nto. uSibongile uthe ke bangabangane kaloku and kubalulekile uba ayikhumbule ibirthday yomngane. Wabe embuza ke uba zithini ke ii-plans zakhe ke. uKwenzo utshilo ke uba kho nto itheni kodwa ke ekhaya ke bazomenzela ke into encinci nje ipati. uSibongile ke wamculela ke uKwenzo apho ke be-happy ke kumnandi ngeyona ndlela ke uye wabulela ke futhi ke uKwenzo. uNomalanga ke naye uye waya ke kwindlu kaKwenzo apho efike khona engumntu ongathi ufasa isisu, une-pains ezithile. noKwenzo ke worried ke buza oko uba urayithi na. So ethi komnye andirayithi ke wesithi no ndikususele nje igift yakho for ibirthday. But ke umane ebamba isisu uKwenzo ke bengasahoyanga kwale nto yegift ayiphathelwe nguNomalanga. Iwari yakhe ibisesisu singathi siyamqaqambela apha phakame khona ethi yomkhelela amanzi uba makasele. I think nee-vitamins zakhe ke but uNomalanga ushiyeke ngumyeke ngoba kaloku akananto siyazi sonke. So ke bahambile ke uNomalanga ke efika ke ngoku uKwenzo yama noNomalanga kowabo apho afike khona ke sequlelwa ke u-happy birthday ke kugcwele ke abasebenzi nabazali bakhe kuyiloo nto ke. Uyise ke yena kuye waqala ke uthetha zonke iinto azithethayo ethi yambona kumntana oziphethe kakuhle uba njani, like yonke nje izinto zakhe azithethayo ekwesa nje uvusi endaweni yoba athethe kamnandi ngoKwenzo. Instead uthetha ngoKwenzo ukhuliswe kakuhle and oyi-favourite. Unxilile kunjengaye kuphethe iglasi njengoba ethetha nje uyambona uba akayedwanga. So uPhetheni uye waba neentloni ke ngoba uyabona uba le into ithethwa apha ingovusi and akanaye akathandi ke ngomntanakhe. Wayivala ke sithi hayi sekonele ethi masikuhambe sinoqhubeka nale besize ngayo into apha. So uqhutyekiwe ke kudekhorethiwe ke kukho nenamba kuKwenzo una-23 years ke guys. Kuthethiwe ke kwathiwa ke makathethe nesipitshi sakhe ke uKwenzo. Ngapha uNomalanga uyinto ke esaqhubeka nokuzenza umntu one-pains. Uyiqaphele ke uPhetheni ke leyo into uba uNomalanga ekho rayithi ude wambuza uba urayithi na. uKwenzo yena ubhizi ubulela abazali ngokumnyamezela after zonke izinto ezenzileyo. So ke kwi-wish list yakhe ke ubize uNomalanga esithi ke ake singaphambili ebesabhizi ke Simon Sisters ezigulisa ke kuyiloo nto. Weza kuNomalanga ezokumjoyina ke ethi ke uKwenza iminqweno yakhe yena kukwakha ikusasa lakhe nomama womntanakhe amthandayo. Watsho ke waguqa waproposa ethi Nomalanga, my sunshine, please make me the happiest man and the happiest father in the world by simply be my wife. Wakhupha i-ring ethi Noma Sokhabase, will you marry me? Hey, ebengasakwazi ke uPhetheni ethi yes of course uzomtshata. uNomalanga yena uyinto eyothukileyo as if akayifuni yonke le nto. Iphele ke engekaphenduli ke usunshine wabantu ingathi yinto ebengayifuni yonke le okanye imothusile uba ngoku yenzeka nyani. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.